Przez RSC bydzie trzeci zwyciynża. Bartłomiej Piątek, Silesia Kiśka. Do walki numer 10.